Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík, 3 mac, 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 50 lak, 60 lak maincór fáisala sairjon maincé loi no fare. 50 lak, 60 lak maincór fáisala sairjon maincé loi no fare. Yián honodin kobul gorá no za. Endilla bura thaimot duniyai tholtholar dottot e koum endilla goríyore 50 lak, 60 lak, 70 lak manúic, idún maincór fáisala sairgó maincé, fañssúa maincé loibó de, goríbo de. Koume hítarar átot ham ín gosáiyo no de. Koume hítarar átot ham ín gosáiyo no de. Yar baade no tará ekká sár hainná óiye buli, sár hainná gorér buli koumoré no fúnai. Koumoré no fúnai. Bútore bútore suror mal, mure mure zoggói, gulumale zoggói din. Toi kamiyab óile añára goijjí de, kamiyab no óile mure mure zoggói. Yián kamiyab no óibo de yián cótor mazé 99 fisót. Kiyólla? Ekká mesal. Goru uggúa zettót sóbi aibó, híbar ulanottí dut aibó. Insanoré no deháidde ri, bas beçi ainde dut kontí dibó, toré dut kontí dibó. Goru uggúa zettót gaáin óibo, híbar ulan doóñr óibo. Mesal. Tóile híbar ulanottí dut aibó, sóbi ar fóñti fóñti Allah híbare dudor nal beggún kúli di, fuaye hái fare fán gorí dibó. Ene? Tóile aijja Rohingya toleng gorédde 1940-50 lóti. Ene? 1940-50 lóti Rohingya nizor hókkan saádde. Eto dóilla laçí súça dóredde, nizor hókkan saádde. Ali Tenjo Ilakeng hoór. Aró endilla hoto dóilla ókkol foisi goijjíl de asé. Rohingya kula halen nizor hókkan saádde. Ene, añáráre hókkan dile, añára yó mazé, dur mazé óile zindigi haçaiyum. Hók dile hoódde añára ekká hóc goittó zai fariyum, uggúa pasport faiyum, decóitta buli hoi añára oinno mikká gile izzot no fai de, yót ekkán izzot faiyum. Kúlasa gorí din gorí fariyum, din modorasa, dini ókkol ham gorí fariyum, iín hodún hísab. Añáráre héttará nudda kuáre no dedde dec yíanor mazé. Tóile no de de yíanor sobut eto dóilla paát uiththé de iín bekkíne. RSO, RNO, RIF, RPF, ar héndilla yar agor zobanar mazé, Tuteya Zafor, Kasim Zafor, Kasim Kawal, wagaira wagaira hoto dóilla Zafor Kawal, B.A. Zafor sáb, hoto dóilla sáb ókkol guzoijjé. Iín bekkúne miliyóre, iín bekkúne miliyóre kucíc goijjíl de. Arkanor mazé añára duwá sairgúa fañssúa koum así, háñttua koum así. Kiccú zat ebbere hom, kiccú zat mazila, kiccú zat barik. Añárar dui zat barik. Mokó asé, musolmanó asé. Fuan fuan bec kom nái. Tóile fuan fuan bec kom nái, hátgana bec kom, ore bec kom buli buzá no za. Añára endilla halotor mazé bekkún neta ókkole, lidar ókkole, lidar haré hoó? Zete koumoré azadi aní di fare, azadi aní di baade ítare lidar mana za de, uitare lidar mana no za, yián kéyal gorá foribó. Toi zeto dóilla koum guzoijjé, manúic ókkol, bonduk dóroiya ókkol, lana kaiyafa ókkol guzoijjé, beggúne sail de ki duwá dhoóñr dhoóñr koum. Dunú báiye miliyóre añára Arkanor zobin yíanoré añárar hók añára loi, añára dunúyone miliyóre gorí en hoiyóre, barbar ítara ki goré? Apoi un goré, apoi esi, impoi esi goré, barbar. Mogor loi milto gilé, Musolman beggín nalniti ói baade, duniyaittú modot wagaira beggún loi, Rohingya ókkole mulluk Islami mamalik ókkolottú modot ókkol zettaran fare ettaran loi, Mogor loi milto za. Mogor loi milto za. Lekin koumi bái uggúa dakotte asé de, ítar loi milto no sa. Ítar loi milto no sa. Aijja zodi Mogor loi milto za de, yó tekka tiya garai. Koumi bái uggúa dakotte asé de, ítar loi milto buli óre, íte hon? Hé sulat RIF or foti RPF accíl. RPF RIF or foti RSO accíl. RSO r foti RNO accíl. Foti no accíl, zar zargín te te eriya foro foro siro zagói deri. Te endila endila cis ókkol, Mogor loi milto zar baijai, añár dakor Mumen bái. Íbar loi miliye na. No. Íbar loi no mile. Mogor loi mile. Milibálla za. Duni bar, tini bar zaiyó, añára Mogor loi milto zaidde hoilé duni bar. Ze Moge otto mozin bákkai no fare, tuáñrattú duwá dhail, moris, nun, hín magi loi zaiyóre bákka. Bákkar de bana hudur kora. Noóile diya mon zaror fata. Ó ki no? Salon hoçé mac barabor ítara sugú udda no deké. Héngorí soledde ítarar loi milto za diya. Dake uggúa táke de, Rohingya Mumen bái, ítar loi no mile. Aijja zodi ítara yó saito, Mogor loi no mili, Rohingya thaim ro ARSA loi mili goi faitto, no? Toi ARSA loi mili goi de ítara no mile, kiyólla ítarar bútore hól hoilla. Uottú sailé telteilla, bútore hól hoilla, iín Rohingyaye ena zane de. Toi Rohingyaye ítarare accept goríbo né? Hól hoilla hodún? Gorí no fare ekkán, uri baibo tinnán. Gorí no faribo ekkán, amor goríbo sóuwan. Toi ítarare accept goríbo né? Yó to betal. Toi Moge ke ítarare accept gorér, kobul gorér? Mogor loi ká mili farer yían zai. Yían sailé ítara hól hoilla de yían hoi fari. Rohingyar loi mililé de Rohingyaye hoódde ki tuáñra uggúa komiti bañdó, tuáñra 2000 fous toiyar goró, añára 2000 fous toiyar gorí, 4000 fous loiyóre Arkanor zobinor uore zam mari. Rohingyaye mozbut ham loibolla kucíc goré. ARSA Rohingya thaim or fous ziín asé, iíne mozbut ham loibolla kucíc goré. Lekin ítara kiyá? Moge hálkane saá gottí. Ítar bútore kúl kúillane saá, uottú telteillane saá, bútore kúl kúilla, uottú telteilla deké dóile, toi ítare kobul gorédde, tait óile kobul nogorér. Moge agottí ítarar bútore ággolai saádde, ítarattú kiccú nái. Ítara bicí komzur, ítara añárar uore boddi ore azadigán loito saádde. Toi yían buzíyore tará tará mocuwara gorí. Ítara yó saádde ki, ítara kúl kúilla zattót. Ítarare foñtót tíya goráiye ere azadigán saádde. Foñtót tíya goráiye eri bátor musa di, tuáñra iín oiccó, tuáñrar koumor dhábba, añárar Moge larái gorédde eçe noforé fán. Toi híinoré tuáñrattí mari dóri osá foribó kiyá zadde óile. Busidongor mazé sendar plan goijjé de yían gom gorí golot óiye, yían nogorá foribó. Endilla ar noó fán. Eçe de zodi fóko aró aikkafor maincé sendar plan goijjé, yían aró dhabol golot óiye. Yíantu Mog naras mikká óiye. Uf, Mog naras mikká óiye. Nizor kainya ma, kaincu kaiye hoódde, Musolman ókkole nizor nosib nize hóraf gorí feledde eri. Rohingya no, Musolman ókkole nizor nosib hodún nize hóraf gorí feledde eri. Naras mikká óiye. Híyanottu naras ónor baade itarattu zará niki oçé boiçókot boiccíl goi, tuáñra iín nogoríba hoói, iín goijjó, ítarattú ailla mosibot zargói de, kiyá tará de hól goillá. Uitará ekká gorí fíijje en hoilé, ítarattú caddí kulí duñra foré. Kiyólla fíijje de, uitaráttu uán hoitó zuitór de, honnán, ziyán cis giya asé, yían hoitó zuitór de, te ítarattú caddí kulí duñra foré. Óine? Toi hóraf goijjé de yían, iriya mani tuáñra none iín nogoríba hoilá de, tuáñra iín goijjó ya. Boiddo gasá, thifor thafor gáni bóle adá tel, adá faní. Mane gasá hoódde boiddo, itará dunízone miliyóre ham goré de. Ebbar añárar egarar bútotti uggúa boiddo, uggúa gasá. Tará hañla banaiyé. Ek góror mazé fua uggúa fool óiye, íte oñccá fundi maiccá ailé aró bicí sodobodor goré. Toi itará duwai tai boiddo loi gel. Saádde fucá horíyo asé, baricár thaimó. Boiddo loi gel. Boiddoye hoódde thík gorí fariyum. Foóila thík gorí fariyum buli hoi tabir dua di, zin tin tiya gará ya dilam ki giya goijjé roiyé. Hoddin yá eggúa háiye. Abbar ar din zettó bicí oul zoul gorér, fundi maicór thaim loi, boiddoye kiyal goijjé hoóde bíça bútore mal asé en hoilé kiccú hórof gorít fari. Bicara malor acá foó thík ói zaibói, maló faiyum, laf óibo, mal ín tulí fariyum. Te foóle de kiccú nosine. Itará zeén hoór boiddo edde gasáiye, zeén hoór héen héen itará fúnedde. Bíça bútore mal asé buli hoi, oñccá fundi maze hoóde hondin kuriba, hoóde oñccár din. 14 tarikor din raitot. Hé? Kuribo. Hoóde bíça bútore mal asé, yián to, kunot goriya, hoóde corot asé, hono beçiya inde deki no faribo. Hono beçiya inde deki no faribo, beçiya inde deikké hoilé mal murot fori zaibo goi de, añára ar lon no faiyum. Ar zibáye mal kuribo, íbare biyuc gori felaibo, óite fare foran zaibo íbar. Ó, tui saman kinibolla tiya, mucka, ambor, zafaran, wagaira wagaira kinibolla 10,000 tiya laibo, 7,000 tiya, ar mal faile fuan fuan. Yá baricá soli no farer de ottót 7,000 tiya ói taráttu lodde, 10,000 tiya lodde. Hotá buzón né? Abke zaiyóre, háñlare zaiyóre hóde kur, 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 e sinani kuribi, ekká dol lezi loi zais fóñti. E sinani kuri baade tor bos sabi hono manúic zon dahá zar né? Manúic toó no deká dóile dol lezi yián golai di. E sinani kobor gurúban kuribo diriya. Tui manúice de ere mal kurer en hoile hámaka hát di saá beçi ainde. Bari se, bari bisi. Baade uitare tabis uggúa ulda mikká gori dit. Ite aró folai gorer. Baade bole zaiyóre. Ite kuitte kuitte e sinani kuri. Ekzon manúic 50 tiya, 60 tiya lebar, 6-7 házar tiya beci tiya no ne. Dol lezi yián bole cetta gori di. Maijje de kúb. Dol lezi yiánore cetta gori di. Hóde foran zeén asé, héen foraile kúb maribi. Thas gori abas óibo, añára duñri aiccúm, tui biyuñc ói zabi goi, sefe tefe. Hene? Tei te, e sinani kujje hobor kure fan. Dukko hoste gonda der gonda kuri ora niki. Tor modde kedde beçiyain no nelte hoiye de beçiyain no nele. To beçiyain dikké buli hoi kuf uggúa dhas gori mari. Duniyai dari abas gori. Baade uite funi roiye. Hono kuf hotóno marer dol lezir mazé. Oinda fán gori foñçar fai, foñçale kuf uggúa mari. Kañra ere mocuhur dowa, zin moille lezi, dol lezi ói zagói, hawa mora, hawa mora ói zagói, etóno hawa mora hoçé baibo, dol lezi, mal óile dol lezi ói zagói, en howa. Toi, dhas gori maijje motor boidde kualor mazé suar mari diye. Uf, hóde ham bicí hóraf óiye hóde. Loor no ba. Fóñçar fai hóde malot fori giyói. Zorur honó beçi ainde deikké. Zai sá dóite fena óler. Galor mazé hotón ólot asé loi raikké honó óibo. Sef goijjé bair gorí deikká goi deikká goi. Ítare aní sinattú dhiyai, ottí lamattú dhiyai, balu fora, fattór fora, soil fora mari, tare gónta 2 gónta baade fúñc gorí. Baade tola hátaco, hátaco, hátac saite saite. Fóñçar fai maijjé de dool loi zede bútore hoddúr gorí loibo, yián to hátai ore loiyóre. Hotá ar no óibo, orar in óibar nai, thiañ cúm. Hotá buzón. Ó báiyain, yaiyo. Moge súta ekkán tuar dua, Rohingyare nelai dibolla, ítarare de asé, zará ítarar loi muahaida goijjé, ítarare nelai dibolla, hóde tuáñrar maincé. Tuáñrar maincóre no, ín no goittó hoilam de, honnín, horotal, honó akromon zati no goittó hoilam de. ARSA re no, kemor mazé dóri dóri mari felaitó hoilam de, ikká no zafán. Honó akromon zati no goittó hoilam de no ne. Ene, tuáñra híin goijjó, añárattú musibot. Ya ítarare híin hoiyé motor, ítara híin nifaite, Mogor théng, Moge théng ókkol nela nela diyé Yurop Amerikar mazé. Híin motite motite Mogor théng sam félai de, guccá no óiyo, goillé gom no óibo, insaniyotor ham endilla no. Átor sam félai der. Ya uitará óre guccá óibo ói táikke. Kiyá? Dool loi zimma de. Thiañ hórof gora foredde. Itarattú, uitarattú, Bangalor ziín hodún border police asé híinottú, neta ókkol hozzone ziín át milai dóri gil híinottú híin gora foredde. Buijjó né? Ó báiyain ókkol, iín fúno. Ham iín mukammol, iín pakka, iín ódde endilla, iínottú basi no faribá. Basibálla sirif ekkán ufai. Tuáñra zetodin mozbut óiyore moidanot no forogói, morode mujahid boni no faro, morod. Allaye kamiyab goré de rasta yián kaforor théngor tole no. Allah kamiyab goré de rasta yián kaforor théngor tole no. Tuáñra yián buzíyore, zettór mazé Allar rastaré cuniba, Allar rastaré dóriba, tuáñrare Allaye kamiyab goráibo, incáallah. Allah kamiyab goráibo. Ezzon táko bana, sirif ezzon. Allaye hoiyé néki, tuáñrattú edún manúic ówa foribó, 2000 manúic ówa foribó, 5000 manúic ówa foribó. Yar bade tuáñra, no, ezzon ó niyot, ezzon táko, ezzon kamiyab goráibo. Ezzonoré dhoraibó, ezzonor usila loiyóre hamiyan óibo, incáallah. Allah toufik douk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.